ពីមកពីប្រាំបីខែមេសាឆ្នាំ2020សារព័ត៌មានប្រជាជនយើងអំពីអនរៀងរាល់ថ្ងៃសុខវេលាម៉ោង3:30នាទីនេះគឺមានកម្មវិធីមតិពលរដ្ឋកម្មវិធីមតិពលរដ្ឋនេះផ្ដល់ឱកាសជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនិងមន្ត្រីរាជការដែលមានបញ្ហាអាចទូរស័ព្ទចូលមកនិយាយបានតែសូមនិយាយតែព័ត៌មានពិតហើយការនិយាយព័ត៌មានសូមមានការទទួលខុសត្រូវផងដែរថ្ងៃនេះខ្ញុំលើករឿងពីរនិយាយរៀបរាប់បន្តិច រឿងនេះក៏នៅក្នុងតឡាការហើយប៉ុន្តែភាគីម្ខាងគាត់នៅរកួនភាគីម្ខាងពេលដែលគាត់ឈ្នះក្តីគាត់សបាយពេលដែលគាត់ចាញ់ក្តីគាត់រកវិធីរកួនភាគីម្ខាងរឿងរបស់លោកអង្គចាន់តូលីអង្គចាន់តូលីហ្នឹងគឺគាត់នៅភូមិត្រពាំង ចងឃុំត្រពាំងចងស្រុកបកានខេត្តពោធិ៍សាត់បញ្ហារបស់គាត់តកតងការរុដោដីធ្លីកន្លងមកតាំងពីពីពាន់ដល់ប្រាំដល់មួយដល់ពេលមកនោះតបពីលុះដីទៅវាមានបញ្ហាលោកដែលជួយធ្វើកិច្ចសន្យាលោកមេភូមិនោះបានស្លាប់ដល់បានស្លាប់ទៅភាគីម្ខាងយកកិច្ចសន្យាគាត់ឯកភាពលក់ទិញនៅធ្វើមេភូមិនោះ យកទៅផ្ដឹងផ្ដាល់គាត់ដើម្បីទាមទារដីខ្ញុំមិនថាយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែលោភលន់ដោយគ្មានហេតុផលមិនបានជោគជ័យទេហើយរឿងនេះវែងឆ្ងាយខ្ញុំនឹងរៀបរាប់ត្រួសត្រួសជូនសាធារណជនក៏ដូចជាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងជាបទពិសោធន៍កុំឲ្យមានរបៀបអញ្ចឹងលោភលន់និងការធ្វេសប្រហែសរបស់យើង ពេលដែលយើងឯកភាពគ្នាក្នុងការលក់ទិញវាធម្មតាត្រូវតែមានកិច្ចសន្យាមួយហើយភាគីអ្នកលក់ត្រូវតែផ្ដិតមេដាយឲ្យភាគីអ្នកទិញនៅមុខអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចមេភូមិឬក៏មេឃុំឬក៏មន្ត្រីជំនាញភូមិបាលស្រុកហើយមានសាក្សីផងរឿងរបស់គាត់ហេតុការណ៍ត្រង់ថាពេលដែលធ្វើ លិខិតលក់ទិញនៅលោកមេភូមិមុខមេភូមិក៏ឈឺស្លាប់ទៅហើយលិខិតហ្នឹងភាគីម្ខាងថាគេយកទៅរត់ការនៅភូមិបាលស្រុកបកានខេត្តពោធិ៍សាត់រត់ការហើយបានត្រឡប់មកធ្វើលិខិតលក់ផ្ដាច់មួយទៀតហើយបានបំពេញបែបបទនៅភូមិបាលសុំកាត់ឈ្មោះពីម្ចាស់ដើមទៅអ្នកទិញអញ្ចឹងវាត្រូវជំហានទី1ជំហានទី2ជំហានទី3 បានស្រាប់មិនប៉ុណ្ណោះបានកាសមេភូមិស្លាប់ទៅបានលិខិតធ្វើបញ្ជាក់ទៅមេភូមិលេងយកទៅប្តឹងផ្ដាល់គ្នាមានការចូលរួមពីមន្ត្រីសមត្ថកិច្ចនគរបាលនៅស្រុកបកាននឹងទៀតពេលដែលប្តឹងទៅតុលាការហើយដើម្បីបំពេញបែបបទបន្ថែមទៀតនោះឬសូថានឹងជន់រងគ្រោះនៅឪពុកជន់រងគ្រោះនឹងនិយាយប្រាប់ខ្ញុំច្បាស់មន្ត្រីនគរបាលស្រុកម្នាក់នោះ ហៅកូនរបស់គាត់ឈ្មោះអង្គច័ន្ទសុកលីនទៅផ្ដិតមេដាយលើក្រដាសសអោយគូភាគីម្ខាងយកដាក់បន្ទុកនៅតុលាការហើយសរសេរយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចគាត់អត់ទេសដល់ក្រោយឡើងគាត់មានមេធាវីគាត់យកឯកសារនឹងពីតុលាការបានយកមើលកូនគាត់ថាអត់ដែលបាននិយាយណាម៉ាក់អ្នកយកលុយម្ដាយគាត់អ្នកយកលុយវាម្ដាយអ្នកទិញ เอาลอยเตอร์ลือมาได้เนี่ยลุ้ยเนี่ยนาเนี่ยลุ้ยน้องเนี่ยตัวลอยอ่ะคือหลักคัดสนามมันตรำเตอร์ตลาดกาบานสมรัยเอาจังในสลาโตกาลปีไงตีดับผมใบใครตลาดปีปอนมาไปปีกะลองหมดแต่ตะบงดังในตลาดกาขายปูซับเนี่ยติงชนะหมกสลาโต ในเรียกตัวนี้พรุ่งปิ้งผมว่าเรื่องเอาเตอร์ตลาดกาขายวิ่งตลาดกาขายทรัพย์กัดเอาเพียปีเนี่ยติงชนะกัดเอาชนะเตียบในตลาดกาขายปูสัตว์ดังอัตโต้เลิกตีปีในขายบัตรบอมอัตโต้สนาการกายไหลในขายบัตรบอมนั้นบานบานสาวนาการกาบิไงดับผมใบขายตลาดปีปอนไปปีนั้นคือ ឲ្យគូភាគីឆ្លើយនៅមុខបើកសវនាការហ្នឹងដល់រកឃើញចំណុច
biết thì cá tinh lúa cứ tà là ca sà là to đo cho được thua ao nẹt lụa đầy nắng nhạt bình ấy lấy nắng tăng pin ngay đọc bẩm bay khai tà là pin pon một hai pí kỳ tốc ở ca môn một ca nó phải chụp mặt khái đâu cả nó ao cu phía kia nắng rồi ai cả xa đầm bay tới đọc một tốc hỏi ở miền tế có cây sầm lại thảo ấy ông sợ lì nắng còn nè đây hỏi phía kia kháng nốt dù diên tích đá quạt đăng ở tổ úp đăng cặp pool đăng màu cặp pool á ở tổ màu cặp pool hỏi bảo màn thằng em bốn nè cậu chơi cho nam á mai dương ní cứ phía kia kháng để tranh cái đây nơi là tổ nút bàn từ thọ rụng mà phẳng là lưỡi đầy nắng đầy miền rồng vì mai buồn trốn nắng đại cái đại du diên nào mà hỏi nắng do từ đăng nơi là cô bà mà đăng diên là cô bà po là cô bà sọc tế hai mà chặt đầy nắng từ thấy práp ở ruộng ruộng nắng tranh lưỡi đầy trong cao ta sọc phứ đó sẽ mặt cách tay là ngôn đó thả nắng rướng dương đăng ta tới đó tờ lá ca tăng bị nam nam máu buôn thèm và mua impel cho nam hay ta hướng ấy đây nẹ nông hay à rô cái đạn tăng pi và mua impel bảy cho nam mau ai hay cái ta thọ rủ pi bảy plong do từ đăng dương dương từ hai rương đại nơi không từ lá ca từ bình chia kia thương cha thương cho miên sấy ngô co pi mê thì vi khang mà chặt đây tu sạp tới ao vô phút cái sát đặc đá tranh pi tà la ca đã lấy cái ao vô cả đá pi tà la ca nó mắc ớt miến phlọp phư lực môn bàn hai kia được đặt bị đai lưu cả đá so tài lực nít thừa ớt bàn cái miên mê thì ví cái ớt đắng nàng chẳng trây đi chắc ca nghi ở vậy cả đào chẳng sử mặt cách phư ở trời tam cô ca rồi bọc luôn tam chấp bắp để bàn đặt ao ăn vót công tại tại score cùng kết tại bị giáo ní thì hai thằng kết bị giáo bờ sân áp kia mà khang đúng không thuộc chân nhà nơi khai phù sát đúng không mà đoan mà tô mà cắt và vào phù sát chân nhà pi đoan đó pi tơ đem tơ tô mẹ đó ông sẽ cái đấy kia chân nhà tướng ấy từ lớp tơ ở nhà thô mặt cách vinh rương về nơi lơ từ lá ca này cái đẹp cắt cắt rương nắng lấy trăm cái phù sầm lại từ nè đam tư nhẹ để tranh bắt đăng đăng kí trong ban đây để tinh mình toàn ao lôi kì ta lôi cọ không yên không của anh mới cả đắt nam mới ta có miền lịch khất ai có phép lụa tinh đây mui tập bắt không hay anh miền lịch khất có con lôi lụa đại hay do từ rót ca ấy chỉ mui phu một ba chỉ mui soi ra đây ấy ọt thầm thở ta là ca kia mấy ơi ta là ca kia mưa từ lữ ai có xa phò tang xa xây cả nữ là tô chun mau là tô là muốn cái mình thì mẹ đã ông sẽ cái đấy khi vừa vào lại từ là ca khai phù sát vĩnh cắt ở kia tranh tiếp thì anh ai từ xa khuyên ba lo phóng khi vừa cái mấy cái to và mấy cái ót đó là p từ là tô lúc ní khi chúng mẹ đã ông sẽ cái đấy kia chân nhang và kia chân nhang cho ngồi từ lập khởi từ ở rồi việc khâu chắc nghe để chui nó công răng chui chẳng khâu về trong ban và giáo xong đi thoáng thoáng này công thư đang khâu hai ổ và giáo và đường ra trong có chuẩn biết này là giá đường ra của đó miền ấy mình vì cái tệ tên ở miền ai cái sai na phi tà la ca sấy tà la ca khai có o miền sứt la tô có o miền sứt miền là tà la ca cầm pu đấy này bờ rương trầm tây lục sa mạc cách là có ba po nơi tino á rứa con là có ba sọc nơi tino á nè để mình đăng lên cái đặc biệt ca ra sa hơi mình men nè mà chắc đây nơi cam cặp đây tăng pi pi pon đập phèm đập phải mũi là hốt mà đó phải cho bon nâng hơi ai cả xa đây kia để miên cả lon món nơi lơ kia là hốt đằng ngày ní đi bởi vì miên ai cả xa thầm thở mà khang thiên về đăng đặc ca ra sa ca pi không miên ai na thì chụp ai bán không cũng cho lắm mô chẳng ra riêng về nơi phum tập peang chuông khung tập peang chuông sọc bạc can khai phù sát lấy quả tru tru tết của hướng bên này lưỡi tay tờ lá ca pu lai hay phía kỳ song tháng sắp tầm miên mê thì vi ai tờ lá ca cái môn nâng sầm lách hai cu phía kỳ
cứ mơ ai cả xa phó tang xạ xây tay mời mến tặng o đi chuyện đó ai cả xa nắng là ca mình đang mình ban mơ tha ai cả xa nắng phư thẩm thở rư mình thẩm thở thì khang sầm mặt cách khang ở nhà thô khang tây nguyên thư tới tà là cá thá ai cả xa nắng thẩm thở rồi bình tái ca phư nó thẩm thở mình thẩm thở tà là ca mình bán sai chiều đó nặng đồng thì nè để phơi ai cả xa phần đất kinh giáo đây nữa là nó cứ sầm mặt cách bà nè phơi ở nằng tà là cá mới ai cả xa ta chẳng tà là cá thương ai xa ao ý thiệt kỳ đam bật đắng đấy chứ nè đôi ca nơi phù sát chứ đỏ màu tố tố mưa thầm thấy chung tới vĩnh phù sát ao chứ nè mà đón ao chứ nè lên tí thiết đó bê tờ tố khỏi cái mẹ đó ăn gì cái đấy mưa ai cứ xa phó tan xa xây hay mê được vì cái cho ba lo miền ấy hot ai chứ nè bàn tiệt tỉ ở lấy nơi của pool chẳng và mẫu ai cả xa phó tan xa xây to tôi đây khiên nơi của phụ tư công tử lọc tử ổ nó có ba lê na để thư ấy đang khóc cho bạc tăng vì thằng ấy thì đập trăm khai ưu dập hiếc cho năm phí bò một phí bì bà ấy nẹ đại rộng cổ nó miền bắt đấy cho mua hàng ngày nâng bộ phân mua bên chẳng thòn bà mà chả rột dân nâng nẹ rộng cổ trong cổ xa qua rộng cổ bổn buồn nè, rong cua bổn buồn nè nó nâng cả lại cả hai làn bò bị chẹt này, làn muối làn thôm đập bay táo này làn quát làn ta có má tịch mà mơn tí pon như từ lúa ép trái bàn đã bay pon hay nước rong là buồn, xà ngôn bổn buồn nè đang bay nhặt chặt, bong ôm chỉ rồi ở từ cà tranh thì cái từ cái bột toàn ba nắng kẹt đạp lấy còn thì từ hỏi bây giờ rong cua chưa bỏ rót nâng nẹ rong cua nâng chặt nẹ bạc bò rồi chuẩn bàn nâng thủ làm bàn mà nè đó là hỏi miền sầm mặt cạch nó có ba sọc trăng nâng tới đó lại cả hai bà từ bố miền tì bị nẹ như thế thì qua một cái miền ru ăn một cái bài cái có bọc cul nè bạc bò nâng phù la nâng ao tư nâng cổ bà hay nè rong tua của bố nè nâng bên phục quạt mũi miền bò có quạt mũi nâng cả lại cả hai nâng mình toàn tự bẹt tiềm tiềm đi quạt xe cái kế nè nơi này dây chùm bôi nâng cổ bà nâng dây chùm bôi nè bạc lan anh chàng tử đó là đi tới miền khang mà chà la nâng màu miền mà li và li mà nè tiết màu càng lan bằng co của mà có câu mình trai đã ăn vọt cho bạc nâng tiền đó là phê hói đang người thở ở kia mày tới cái ai à từ phụ lan con lan pin nhẹ nắng chim hạt tàu tàu bạc thì tôi ta lan cho mình lại được lại đó là phê ai làm ngày tàu tàu máu trong cửa sáng chuyên đồ cứu có bán được xu khang là có bà chụp tầng nẹt cùn nè bác bỏ ở tiếp quạt thà ta con lan tới na tới tới mà chắc cái đằng này mà chắc lan cái đường màu đỏ sải còn dây trời tại mình dây liền mình dây mình té nữa cào mà tiết ngay từ to tiết cứ cầm cua sa chun đồ cua ban từ đó cả lại nó có ba sọc trăng khai từ cái nó cứ khơi và linh mà nè đúc từ cái làng từ cả lại nó có ba hàng trong cua sa chun đong cua nắng ban khơi kí có phép thanh nắng ngay chả lan thì máu đỏ sải vậy mình máu đỏ sải hai chỉ máu bằng pin bay bớt cào lang chun đong cua xua non nhấc nhọp bếp nó có ba sọc phải chun sờ nông rương tư nó có ba khay tới đó là có ba khay và ban ngày khỏi lang chun đong cua từ xua có ba khai có su nom rương cổ thác thấy tha chạm hai mà chạy rột dân một chút đọc ra nếu có rong chạm tới ngay khỏi được su tiết thắng hai mà chạy lan mình mau thì đời xa dương bán chút đọc ra khi mà đón nơi là có ba sọc tháng thấy ở trời khi này đánh chắn mà chạy rột dân khi ấp châu đọc ra thì nét để rong cru
đây một con quan ấy quan sẽ ngã chật mà quan ở đây ban chụp đọt sài chỉ mùi mà cha la nâng sọc trang nâng phong hết ấy đại miền là bài ca là có ba sọc trang và chun tên là có ba khách thá ban chụp đọt sài kia mình thấy kia chấn rốt màu vinh là có ba sọc trang nâng đang bị thay khi đọc ram khai u sự kia pi pon một hơi pi nâng miền cẩm hoa muôi cứ lên nhà bạc bò pe lại bị chia bớt nâng nhà rong cua chặt nhà bạc bò bán nơi pe cả hẹp thì muối tì pi khai ai cả xa bài ca phu thả ba đó ra ấy khai ai xa thả tiền ná nắng miền tục chẳng cẩm hoa quát pi đây mà cha đột vốn đột hơn đó là pin chẳng tới khang là có ba khai kia mà nắng thứ mấy bờ bài ca đã bán đó sẽ em thấy hơi chun rong cua từ tươn nhật nhỏ bế quát có bà chú bài ca ta ai ta là ca có sang sản rương bằng năng xua nôm hết quát có bà chú ta là ca vì phố mặt cách hai nẹ bà bò còn một chỗ hai mà cha rồi vương còn một chỗ quát miên tại sống đầy ca pi ta là ca có hai rưu có đầy ca quát luôn ấy cứ bỏ ta là ca đó bà chú ta là ca khang chuyên đó cũng có miên tập nẹ nông chỉ mùi thả lá ca sống chanh để cá chặt luôn ta con là chanh để cá chặt luôn bao con láng cứ nơi lực cục ta lá cá còn bơ mình miên ai từ xa dung pi nó có ba sọc trang nó có ba khai ta cây tới còn miên đắng chmu ta con lan ấy nẹ bác bò à xài than nẹ bác bò phùm khùm sọc khai ấy nó có ba sọc trắng đấy là thơ bài ca tới nó có ba khát này thơ bài ca tới hay miên chua ta con lan là say than con lán tới ca ta là cá chanh máu ao ấy chắp ta con lan ao chắp con lan để cá nó chanh ca pi ngày ti mà sam sắp khai vị cá trong năm pi pon hay pi bà một quạp ao chắp luôn ta con lan mua sang mà rốt hai rốt thì pro bà miên là say than này hồ hai chẳng tới một bò này bác bò mía sài than, bà chị bò này phun cẩm phun khum, bà bát tròn chum sọc cái ri bông khai tạc cào, nè đại ca bọt là cá, bà ban chân cả đại ca bọt là cá năng màu, tê chạp con lan, vô một thời sợi miên lối ấy sò, bởi vì miên lối về tình lan đọt hồn vía về mình bạc lan này kia, rương bằng co cút nát, rương prum một toán, cát lan cứ miên bằng đằng pi tì muối cứ bật đắng anh nhà nét đấy đau bật đắng cứ bật riêng nhá sao mặt cách bật đắng tì pi cứ bật đắng rồi đập bạc bên đi sầm non chẳng cái đường prum toán cát láng vì miền bật đắng pi bà nó có ba nơi sọc trắng bắt ban ăn ở bọt tì muối đỏ lên cái công làm đấy ai cái chăn khuôn ảnh tì pi thơ là bài ca phút phô tới sân ca nó có ba khai nâng tỏa la ca khai tạc kèm tí bây quát mình bán ăn ở bọt chấp bắp chả ra cho play cục tí tí tiết trong nâng lực chấp bắp chả ra cho play cục nâng trong biệt ra bỏ man do một chùm điệp chun xa thiên nạ chân chiều xe chùm điệp chun mình đây nó có ba sọc trăng đại ban của rất bọt là mưa pi tí muối lê nhạc bác bỏ đại cái chắc ban hói tí pi mình ăn vặt bắp trả cho play cục tí tiết trong đường chuẩn biết chun đồ ở lấy trong là gì pi đây chun đồ cua tăng play một phần quạt miền cà sông sập sai bòn miền dương của ban sập sai bòn miền hơi dương trắc xa play cho bắp ở quạt thà nơi tại rong trăm ở miền cà đọc sài pi nó có ba sọc nó có ba khai pi tà la ca chẳng là lời nâng bị ăn mà ra dày rướng kì rung pi sọc oi tà khai pi khai rung oi tà la ca hay chân nhà đề cá chắp tà nẹ bạc bò nẹ bạc bò mà ăn bọt cho bạp tê mình miên là tập hiếp ấy xong mà lời chôn rong cổ tê chẳng ôn sấy cua tài đặt lịch khách chung tà ai đóm áp bí ba nây gần áp ba khai tà kèo quát có bán riêng chom lịch khách การปิดไงที่มาเพย์เปิลขายใบปีปอนมาเพย์ใบดักจูนแต่ดอมอภิบาลในขณะบาขายมาตัวไงนี่แพ้ยิมตอนบ้าได้อภิบาลขายผ่องปันใต้หรือคัดนักเราดัก
hay chỉ đọc ngay tèn xa qua miền bắc chi chun dương âm bị ấn tèn khuôn quát bàn bằng họ hỏi thích chun tới thấy rồi đó là bà khai ai đó mà bà khai của bạn chỉ điệp hay của bạn chơi long chỉ mua giờ mình tray mình nét để qua xa qua miền bắc chi chun dương âm bị ấn hay miền cao chích snap chỉ mua ai đó mà bà khai bà khai của bạn mình chia tại ao lúc bà sọc trang lúc bà sọc trang có hai thang mình tray nó có bà sọc trang một bồng phử làm xa dạng ná dương ngập đằng bằng tay cao lên lúc áp bà sọc trang ban thư rồi bài ca ao tới ai đóm áp bị bà khát xa xâm lên bó ai đóm áp bà khát cứ tha ao sọc xu lúc này tư cú thác miên bị nà chọn tì xâm nón là môn xóm rôm dô tư khang chân rôm cú quát xâm bài chất khơi ai đóm áp bà khát chạp ở rôm chùm rôn tư sọc hơi sọc ban chùm rôn tư nó có bà đấy đó là bên có bà cái bà tha rương nắng tới đó đây sông cá ban bị chun tới tà la ca chẳng nên lứa smart cách bắt tà la ca ai đó mà ba khách có ban vay ở so tờ lọc màu vinh hay ban bị chun một ao khi hàng chun đòn cua đắng rộng mê để ví cá biệt đây nơi tà la ca chẳng cầu cho năm mai và pin chiết ní hàng chun đòn cua có ban đặt mê để ví hơi cá biệt đây nơi tà la ca hay ngày muốn miền nẹt đại school sa qua miền dương đá bàn su tới hàng sông cá rong thật tuôn mình tục đọc sai cột hạ ra cho nó quạt ban prapon miền tập một vinh tha ngày thì đọc của muối khai pram pi pon một thấy bay nick hàng tập là ca nó bao sao là ca cắt cái đây riêng cột hạ ra cho ca pi ngày thì đọc pram khai pram pi pon một thấy pi cả lòng một ấy lấy nick trong sông mưa chấp bập ra cho play cục chun sa thiên hạ chun triệp chiêm xe lục mình tray nó có ba sọc trăng khai tài cao bà của tam sẽ đạp để chun rong cua chỉ làm cặn nó ngỏ ngáy quạt tình tray giờ lụa nó xa tài cao cũng quạt kha làm của nạ ra cho chớ là nơi tam atika sọc trăng nè đọc sai mình chóp á nơi sọc nó cứ làm cô chào miền tối miền thôn mình nơi nắng trắng à làm của thằng mới quạt nơi nắng đài chẳng quạt mưa khơi quạt đẹp màu thằng trăng lấy trong mưa tích hay chui bị nhát mà đây đó mình thấy anh vót bắp ra cho play cục nâng tích muốn nâng đo là ca xong vừa off smart thiệp dọc cho bắp mà anh vót làm bấy ai chun rong cru từ tour ban sầm nong rồi tạ vì ni sân chia ba khuôn hái rương trùm toàn nè bà bo bà co là bu nam bọc slap là bu anh nâng rương cao giờ tiền chẳng cho bắp ra cho play cục của miền tràn mệt tra tràn mệt buk tràn mệt tra nhom dọc tại pi mệt ra dọc mọc những aoi bong ôn sát thiên hạ chuyên bàn triệp chi xe mình tray nó có ba sọc răng hai cái cài bà chấp bắp đây pi ca pi trả cho play cốt vì sau đó cam năm pi pon đọc bẩm bẩn bà tô bẩn nhạt mệt ra ti khóc sắp bẩm buồn nẹt bạc bo ai trơ tổ tua khóc trơ tiền nay prum toán tiếng này ở đó bạc về ní chồng phố bọt mơ đại khuôn ban và bớt nơi nông ca bác bó diên chùm nị bà quát chìm chạc làm quát nhạc bạc bà co con ai quát tử tu khó thấy thằng pi năng à nâng kì chồng dây chắc nha bố kì đại thà nhạc bác bó ai tử tu khó trớ tiếng này prung toán tiếng này ở đó bạc về ní quạt chi mà chả làm quạt bao để trốn quạt anh đang quạt từ tua lần pi nè tại một quạt xì chua cái hướng sang mùi tiệt quạt bao làm cái do vẻ khai nó xì hướng sang mùi tiệt bà bọt là mưa đại luôn ban và vết nong ca bao bo yên chùm nỉ chẳng quạt bao bo được ca phi phải hay bọc kia ở miền là bù nam slap ấy cứ quạt nhẹ từ tua khó trời hay đường trùng toàn ấy mình men mà chả làm nẹt tu khó trời tay bà quạt mà chả lan quạt là tu khó trời tiếng sầm nón rồi bạ về ní tiếng trùm toàn bà ca rồng lốp lư riêng cài kết thì du sẽ cái đây thay thân nâng sầm mặt cách ở đó bọc nẹt nghe nó có ba trở ra chó đai là còn phung bầm pinh phía cách trời tổ tu tu tam cho bạp cho bạp kiệt xe cho nói sầm khăn sầm khăn chấn chấn mình trái ăn vọt bắp quạt bàn chul bàn đăng tới ăn vọt biệt mạch đôi nơi không chẳng nói với bạn sẽ thả ca rùm lốp lơ riêng cài kết tình vua sẽ đây thay thân nâng sầm mặt cách
robot nẹt nghe nó có ba chả ra cho đi trong giấy than nẹt từ càng lời lan nó nghe mà rư còn mà chả lan nó nghe rư còn miền chân na muôi màu càng ắt ao ăn vót bắp nâng sầm mặt cái cách nẹt nghe nó có ba chả ra cho nó đại cổng bông bằng pin phía cách trừ tụ miền tụ bà miền tụ đôi mặt cái cách lên nẹt bạc bòi nó nghe ăn miền tô ra cho bắp và nắng miệt trá tí học sập cũng buồn miệt trá tí chết sập cam mà sệt cỏ mà cha tróp nó mà cha bò nó này mà cha đột dồn này chẳng nữa mà rứa nẹt cướp cồng diên chùm nì cướp tập hết tới tập tua khâu tới ngay cho đột bạ về nì khăn nong cả nơi miền cua thạ bản đa ao miền ca khôi khát đại bằng co láng đau diên chùm nì đại luôn miền chi cam mà sệt cướp cồng chẳng cam mà sẽ được co nó quạt chi mà cha nó bỏ nè cha rồi dơ nè cha mà siêu bài nè hãy quạt chua là cái bạc bỏ cái bạc bỏ tới bạc co của thằng là bố rưỡi gạt slap nè bạc bỏ từ tua rưỡi prum toàn tái rưỡi sầm nong rồi bạc vini rồi viên mà cha rồi dơ cam mà sẽ co nè cha rồi dơ nè mà cha nó bỏ nè siêu bài nè trời đó sẽ ai xong non cho mũi chân rộng cụ tầm bốn bê đề cụ thân ạ là nâng cư nó có ba trả ra cho ở nhà thông miền xa mặt cách nâng trời hai mà cha rột dôn nâng mà đó sẽ ai xong non ao chân rộng cụ ta mà vây đại ai thư tự bản ca xong rộp ngũ đó sẽ ai thật khi mà kháng tiêu thì ho thật tiêu mà bọn bậc kháng mà cha rủi đôn mà xong rộp ngũ ai phía mối bà rong cua con tôi liệu bác anh đang thức cây sân giá cho tới và chún sẽ nói mượn cua thả ra cho trâu tay và chún tư tòa là cả tiền bà co là bố sân ám tiền sạp vô rương cùng toàn và là ca là chặt cá tam thì tay vị trí cho bạp và tỏ tiền con tay nó có ba sọc trang khai tạc kéo quát nó bán ăn quát cho bạp trả cho lời cô có bán pinh lên như này quát lên nhạc bác bò rồi chuyển bê đá chùm rối nhau nẹ rong cua tự bệt ở tới quát lên nhạc bác bỏ tí mùi tí pi quát thơ ai cái xa khai tự áo xin ca nó có ba khai tự áo tà lá ca khai tà cài tiền chẳng cầm hoa quát đi bà mê thì vi quát tự photo ai cái xa nơi tà lá ca khơi cho ba chị phát đăng gọt chồng chưa cho ba chị mê thì vi chân rong cua phát đăng này bàn tay bờ sân na mà cha rọt dân nâng chân rong cua quát xin rộp xin vô hết đó sẽ ai trời nơi không có quan cho bạc tại ở lời ní viết ngay tí mà phê bằng bày bao sao bà ná cá ngay tí đọc bằng mũi khai pram pi bòn một phê bày muốn ngay tí đọc bằng mũi khai pram pi bòn một phê bày tam rồi dạ mê được vì tam rồi dạ mặt trây ăn bọt cho bạc mặt trây bọt là cá cú phía kì xong cho cha nê trớ à nâng mặt trây nó có ba đài lên nét bạc bò nâng khai ai cả xa bài ca và chung tên xong ca chung tên là ca hai chiếc mình ấy bánh tay ba sân na mà cha rồi dân nâng chân đó cửa đó sẽ ai xâm đoán ạ thử mê tử vi photo ai cả xa nơi ta là ca vô mong mưu chạy xa đánh bàn khai ai cả xa anh chân mến cho ba chiếc mê tử vi bọt chân đó cửa đăng mình trái nè có ba nụ hỏi ní cái nhóm con tài sạp lúc mê được ví quạt và vô lúc nhóm bật tách bằng tôi bê để quạt đã ca phía con cái đấy được tìm chẳng nhóm sẽ không tha mặt đây là có ba bán ăn vót cho lọc vào hông cho bạc cho ra cho lời cục cả lòng một chùm mùi nè càng mà chá lan chùm mùi mà chá lan chú ba chia chùm rung ở miền ca xâm rộp xâm rộp hết tam giác mê được ví rưu có tam giá đẹp mình tay ăn vót chú bạc mình tay bỏ tà lạc ca mà cha rốt dôn bằng co nâng chân rong cua xâm rộp xâm rộp từ khía tư hay xong đọ bằng đăng nơi ta là ca tư rưu mùi có bao sao bằng ná cán ở miền ca sọ xu lạc khía tư ở chọc rương cũng ai viêm bên chân ngài bế đáy ớ lúc mặt trây nó có ba xa ra cho trọc trăng thả thở đoan thở play cho mùi nét bác bò rưu có thở đoan thở play cho mùi mà cha lan vì vậy, ai thì con lan rồi rồi. Hiên,
ធ្វើឯកសារខ្លែងបញ្ជូនទៅក្នុងស្នងការនគរបាលខេត្តនិងតុលាការខេត្តស្មានតែជនរងគ្រោះនឹងគាត់ល្ងង់ណាស់ទៅមានអីគាត់សួរនាំអ្នកនេះអ្នកនោះគាត់អមេធាវីដាក់ការពីប្រដឹងឥឡូវបើតាមខ្ញុំដឹងមន្ត្រីនគរបាលបានលែងអ្នកបើកបរមន្ត្រីនគរបាលដែលនាំរួមគ្នាធ្វើឯកសារខ្លែងគេអត់បានជួបអ្នករស់ស្រ័យផងធ្វើឯកសារថាបានជួបអ្នករស់ស្រ័យអត់ត្រូវគ្នាកំពុងដេកភ័យគេប្រដឹងអានោះណាគេប្រដឹងល្មងខ្ញុំប្រាប់ថ
nghe mùi dương bị môn mau nắng rob rule tam giác mê đi vi rob rule tam giác mà thấy anh vót bắp nơi ta là ca khai ta cái nữa cho mùi chân rộng của nó ở trời người ta xong non cái tia tích chớm xí xong vậy như thế xích là bó nẹ tia xích là bó nẹ xong tia hô hết nẹ xong ở xong tốt ơi cho bạp tầm nọt trong bạp á tia kê hô hai tê có ọt bàn này tia mùi là bố xa nam xa ấy khá bỏ màn nè cà phía ba là biết mạch kha tê là liên biết mạch khôi mà chú bái là biết mạch cái bốc châu máu bỏ màn ưu tia hoa tha mà bọn bởi dương tia cái đó bây bọn nè cái sổ cú thân nạc biết bị nà chọn chấm của nạm bố nẹ ở tia hò phía bát ông mà còn khôi lát ông còn khát pê và liếc ha xong người chật tia khôi khát pê và liếc ở xí tham quan bay còn chẳng cái ai xong và hai nắng rưu co xong cho tịch tuổi ấy bàn tại bờ cái bộ bị bay một tới xếp ở tập phần này dân tia phần nó có ở bàn đài hay ca xong kia nắng mình sẽ mang mát này ca khôi khát này cửa thân nạc có kế có mặt ai cho tôi vô bàn này lương nơi tất cả mùi này này mình tới ăn là bó chấp bạp nó có ba sọc trăng khai tất cả nhông sông khla chứ sông khla chứ hay nhông phải sông khla chứ hay thưa nó thưa đôi mặt khla chứ nhóm sông khla chứ lục tại lúc thưa mặt khla hiền lên nhạc bạc bó đại cái chắc ban ở dương thấy anh bỏ chắc bám hiên lên cú thạ kê phẩm bố nẹ tăng khâm mây nâng chắc rột dôn kê khâu tịch tàng sống mà mơ hơn bí bón như lũ bán bây bón hay dương khơi nâng phân hay dương hiên lên nhạc bác bỏ ớt tục ai anh bỏ chắc bám tí mùi chắc bám biên đã ra cho lời cốm nó cứ thôi chanh mát nằm mây ơi mần tây nó có ba ra cho nó ăn bón môn nâng đo là cả tí pi ở đây nâng chân rong cứu con miên đăng này con miên toàn miên mê thì vì tôi photo ai cái sao là cá đăng thác con bán đọc sẽ ai mà đo ngọt thở nè nè mặt trây nó có báo nó khai tất cả xua quá thẳng đọc sẽ ai mà đo ngay ta tia cái chớn với ọt thở nè chắc màn hai cái ọt cháu quát khá ọt không chẳng quát đăng pi mặt trây nó có báo hai để đọc sẽ ai của thả nó phép quát ta con miền băng chuộc nên là sẽ tê chẳng lúc anh khai anh ai cả xa lúc anh thở ở kia mũi mình cha làm đã thật ớt thở kia và chung sẽ nóng bướng ai tới khai đó khai con mà đang thương mạch tê xong ca nó có ba khai mà đây là có ba khai con đang thương mạch tê bởi lúc anh thương bài ca phụ phô ủi ta hỏi nè chẳng có hai mà cha lám cái thở ở kia bị khổng tờ hết kia màu đang chẳng chân rong cổ ai cập hiếp cho mũi khang xong ca thức chung đâu ta là cá tôi nè bơm môn đừng hột mà cha lan thế nhỏ từ con lan mà sần là cá cứ bắt đầu đường mà qua đường trùm toan và đây nha con biên sức đăng ảnh nha từ lứa nè bằng co của nạ nâng rương đi tam sắp để chung đông cua hình dưới còn dưới hướng nơi nó có ba sọc tráng mình tịch tử còn dưới hướng nơi nó có ba khai tài cái mình tịch tử còn dưới hướng nơi ta là cá mình tịch tử sọc bay cả lại nâng lòng vòl quạt chú cháp á quạt tha con rong kru chít đọp nẹ của bốn nẹ tầng thamê này chá rong kru của bốn nẹ hay khối lan
mui ăn miên bắt đầu giờ thôi con ăn rồi khó thở con từ nó có ba sọc nó mới quát đôi giùm em có tha từng có ba khai là môn từ từ là cá mà lươn chụp cả làm chí xua mà lươn ý con giấy bất à nhóm ăn miên bò hà kê thế mà trầy nhóm chủ riêng tại lớn nhóm rất xa cho mỗi quát hạ ở là tập thiết này cao xài ai đóm a ba khai lô có chùm rôn nhóm ca đó xài đài còn tái đó ập trần chẳng đạc mê tử vi lấy có đạc mê tử vi á đạc mê tử vi á chẳng mơ ní tâm sạp đá tí muối đi chẳng mơ sạp đá tí pí môn bao sạp đá cá mê tử vi thì phô tô ai sang tà lá cá do mau mơ bà ai xa khai bật bà con mê vi đạc bà đăng muối á màn trây đi chá na bờ sân na miên kì bà đăng á kì đô làm bây đó xài bà đăng à hay bà tà lá cá cắt hơn thăm miên gầm hông mê nè kì lúc chút rồi xoay bọt trên vi trây chá អគុណជំរាបលាស្ដាប់ជំរាបពីបរិស័ទលូស៊ីអង្គទីអុកស៊ីដង់ជាទឹកសម្រាប់ទទួលទានដល់អបំផុតដែលគ្រប់គ្នាមិនអាចខ្វះបានមានសារធាតុរ៉ែល្អនិងកម្រិតជាតិពុះរហូតដល់9ចុចចង់បានសុខភាពល្អស្រស់ស្អាតសូមជ្រើសរើសទឹកបរិស័ទលូស៊ីអូបងប្អូនតើអ្នកនេះសម្រាប់ចិត្តបេះដូងតើអ្នកនេះងាកមកមើលជាមួយនឹងសាច់អាយក៏ក្អមយើងណាបងប្អូនចាអានេះក៏លូចិត្តសឹកក៏លូចុះពេញពុំពេញខ្នាតល្អមែនតើចាហើយសម្រាប់មួយមួយដែល
sạch VIP nè bọn nãy chà cho ta lại chút bông ra hai mình tên như nè ông bọn đã không mua sạch sân ôi sạch làm tên và phần ai nhóm bà chị nè mình chị ai chân lụ bò tế chà áp chân cô áp bạch rồi tê xâm hẹp cơ lỗ cư pinh cơ lỗ chất sắp cơ lỗ cho nó mùi mối nè để quạt trang ban ngày nay miên ca bông màu sân bì xe đập ai trâm tại bây mơn pram bòn chung bộ mọt ạc nè tê chà cũng thể xe lại nè bông bốn chà ai đọc xài nè đọc xe ạ ban này bán tê ạ bốn chân xâm hẹp bụng mai bông bốn nè tạm đang xài lại nhìn kìm nè bài bài chung biệt đi tiếp xúc bóc mai chị ti sẽ lành ông bông minh đằng ốc đi môi cha môi thắm mây đằng bóng bồn mật mật chị ti sẽ lành đằng ốc đi cha chùm điệp xua chùm điệp xua cha sẽ cọ xem riệp trên lọ thắm mây cái áo hơi hơi tiệt hơi nó bóng bồn ông bông minh sẽ cọ xem riệp nó bóng bồn lành lọ sạch lọ miệng nằm mày tèm đòn nó cha đi lệch mũi bóng bồn cha đi lệch pí cha đi lệch mũi cha đi lệch pí cha đi lệch pí cha bong bồn cho ngầm mong vô từ lỗ to rồi vô từ nhầm ai cầm mong bàn á cha mình sẽ cọ cô cọ chụp lịch mùi lịch pi miền chỉ ốt thằng hơi miền chỉ chỉ cầu cha khăn lõ sạch lõ miền nằm máy á bong bồn ông phụ mít cha miền chỉ ốt thằng hơi miền chỉ chỉ cầu miền chỉ ốt thằng hơi không mà chập cả lá cả lô miền lịch mùi lịch pi miền sạch cọ cô sạch cọ chụp cha miền sạch cọ cô sạch cọ chụp miền sạch lịch khăn hay nằm sạch nát cha tàu cá ai mồi dương khla cật cầm mong chỉ ốt tàu khla cật cầm mong chỉ cho con chẳng đó na mong phụ ông phụ minh cho cầm mong vô từ nhâm rồi vô từ lộ mình to ai tiệt tôn tam lấy từ sáp rồi tam tê rồi cam rồi tam chạt một bán sạch cọ xìm riệp khăn lõ sạch lõ miền nam máy mong phụ ông phụ minh khăn lõ sạch lõ miền nam máy tem đó mong phụ trong cầm mong vô từ lộ mình to ấy ai tiệt tôn một bán á đầm lấy cái thu thay xăm rum đấy cha đầm lấy cái thu thay xăm rum đấy nó mong phụ ông phụ minh à sau sôm pi mong phụ ông bị chia bớt đại quạt miền đầy lâu nơi khai sinh riệp đây quan miền tầm hôm ba pi rồi chất sâm mai bản đảo chất buôn rồi mai nơi tam bản đảo play lấy sam sâm mai bà đây lũ miền tất lương rọt prapra bà tí tăng nơi mình ngay thì cứ nơi chất và liên dân họ co sang thay là khai sinh riệp bà nơi phum chạy hía không bằng miền lía sọc xoài lứa khai sinh riệp bà hay lục đài quan lúc đây làm bay đã áp vì quạt bằng cao chi và cam bằng thay mấy tiền nó cứ quạt miền lấy tù sạp bay sai xảy ra thì nè nó có to là chỉ mùi quạt mà chạy đây tại đó và lấy tù sạp xôn đọc pram và mùi rồi pét buôn rồi pram xôn cao sạp pi và mùi rồi pét buôn rồi pram xôn cao sạp phẩm pi pét buôn pét pram pi rồi mà phê pi và chia mà chạy đây để trời lũ nó tại mà đó và chẳng xong chơi tầm nhẹ tầm nón chỉ mũi quạt nằm bay từ tua ban qua làm miến hay nâng tầm lại khai nó xong rôm vì bộ quạt lụa khuôn quạt hay càng giấy ấy việt ruồi bà mẹ nhẹ cụ chế đây bà còn lại lụa quạt